Mae Llywodraeth Cymru eisiau sicrhau bod plant ac oedolion yng Nghymru yn cael eu clywed a'i bod yn rhan o benderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywyd. Dylai pawb gael y gefnogaeth maen nhw eu hangen a chael cyfleoedd i gyrraedd eu nod. Mae Arferion Cyfyngol yn cael eu defnyddio weithiau mewn gwasanaethau gofal plant, addysg, gofal cymdeithasol ac iechyd. Ond dim ond i atal pobl rhag brifo eu hunain neu bobl eraill y dylen nhw gael eu defnyddio. Maen nhw'n gallu golygu llawer o bethau gwahanol, fel atal rhywun yn gorfforol, defnyddio meddyginiaeth, neu wneud i rhywun aros yn rhywle i gadw draw oddi wrth bobl eraill. Mae hyn yn gallu bod yn anifyr neu niweidiol i'r bobl dan sylw. Mae gan bawb yr hawl i gael eu trin gyda urddas a pharch. Dyna pam rydyn ni wedi lawnsio fframwaith i helpu i leihau'r defnydd o Arferion Cyfyngol ledled Cymru. Beth mae hyn yn ei olygu i chi neu'r bobl sy'n bwysig i chi? Dylai gwasanaethau eich cynnwys chi a'r bobl sy'n bwysig i chi yn y broses o wneud penderfyniadau a chynlluniau cymorth. Bydd hyn yn helpu pawb i ddeall y ffyrdd gorau o osgoi defnyddio Arferion Cyfyngol ac yn hyrwyddo eich hawliau. Os oes angen, fe ddylech chi gael help i gael eich clywed. Bydd eiriolwr yn gallu eich helpu gyda hyn. Os ydych chi'n poeni am y defnydd o Arferion Cyfyngol, dylai darparwyr gwasanaeth roi gwybodaeth i chi am bwy y dylech siarad â nhw. Gofynnwch i ddarparwyr gwasanaeth beth mae nhw'n ei wneud i leihau'r defnydd o Arferion Cyfyngol. I gael gwybod mwy am y fframwaith a beth mae'n ei olygu i chi, ewch i lliw.cymru/fframwaith ar gyfer lleihau Arferion Cyfyngol.